Anime izleyen herkes bir anlığına düşünsün. Kedi kız dendiğinde aklınıza ne geliyor? Kafasında minnoş kulakları olan, arkasında tüylü kuyruğunu sallayan, hizmetçi kıyafetleriyle ortalıkta niya niya diye koşuşturan, efendisine omlet yapıp üstüne ketçapla kalp çizen o pırıl pırıl çilek kokulu varlıklar değil mi? ReZero izleyenler şu an kafasını sallıyor biliyorum ama anime dünyasındaki kedi kızlar aslında bizim için tam bir antidepresanımızdır. Gerçek hayatta moralimiz bozulur, açarız bir anime, o tatlı kızların sakarlıklarıyla neşemizi buluruz. Ama bugün o antidepresanı alıyoruz ve eziyoruz. İzmarit dolu sararmış bir küllüğün içine atıyoruz. Ve üstüne 3 günlük gazı kaçmış ılık enerji içeceğini döküyoruz. Karşınızda interneti ikiye bölen, Reddit'i savaş alanına çeviren, YouTube anime eleştirmenlerini varoluşsal krizleri sokan o absürt başyapıt. Chainsmoker Cat, yani orijinal adıyla, daha doğrusu bizim söylediğimiz adıyla sigara içen kedi kız. Bana bu videoyu çekmem için gönderdiğiniz linklere baktığımda birinci bölümü dedim ki vay arkadaşlar, yani böyle bir şey olamaz yani. İzledikten sonra odamın camını açıp yarım saat havalandırmak zorunda kaldım. Tabi espri bir tarafa, ekrandan resmen sanayideki koportacı dayı kokusu, rutubet, kedi kumu ve pişmanlık kokusu geliyor. Baş karakterimiz Yaniko, yani kısacası Yani, sabah uyanıp niye demek yerine, bu arada dalga geçmeyin, anca bunu söyleyebiliyorum, balgamlı bir öksürük krizine girip aç karnına kısa Samsun yakan bir varlık. Ve işin garibi de ne biliyor musunuz? Bu anime acı verici derecede komik ama aynı zamanda büyük mesajlar içeriyor. Hazırsanız çayınızı, kahvenizi ya da herhangi bir şeyinizi yanınıza alın. Çünkü bu videoda tam bir duman altı başyapıtı ve internetin buna neden kafaya taktığını konuşmaya başlıyoruz. Yaklaşık 10-15 dakikanızı alacağım, o yüzden arkanıza yaslanın. Birinci bölümün açılışı çöp evde bir prenses ve katran suyuyla başlıyor. Birinci bölüm bize epik bir fantezi dünyası, büyülü kılıçlar ya da liseli romantizmi falan sunmuyor. Bölüm ana karakterimiz Yane'nin hayatının büyük bölümünün en ölümcül kriziyle başlıyor. Sigarası bitmiş. Yaniko'nun dairesine giriyoruz. Daire diyorum ama siz orayı Sağlık Bakanlığı'nın karantina alması gereken biyolojik bir afet bölgesi olarak hayal edin. Her yer çöp poşeti, her yer bitmiş böcekli yemek kapları, yıkanmamış kıyafetler ve dağ gibi yığılmış izmaritler var. İlk bombayı daha bölüm başında patlatıyor. Yaniko odasında bir şekilde dikkatsizce dolanırken yanlışlıkla kendi üzerine ve o sırada içeriye giren zavallı ev sahibinin üzerine bir şeyler döküyor. Tabi ev sahibi de sapık çıkıyor çünkü kadının müstehcen şeylerini görüyor. Sonrasında ne yaptığını zaten bölümde görüyorsunuz arkadaşlar. Ben burada söylemek istemiyorum. Çünkü bu bölümler artı 18. Tabi normalde animelerde ne dökülür? Çay dökülür, kahve dökülür, meyve suyu dökülür, en kötü su dökülür değil mi? Hayır. Bizim kedi kızımız kendi üstüne ve adamın üstüne katran suyunu döküyor. Bakın, izmaritlerin içinde beklediği o simsiyah, leş gibi kokan zehirli bir zifte sudan bahsediyorum. Daha ilk saniyeden stüdyo ise şunu bağırıyor: burada hijyen yok, burada tatlılık yok, midenizi test edeceğiz. Bölüm bitene kadar bir gülüyorum, bir de bu şekilde ekrana bakıyorum. Çünkü acayip şekilde sahneler var. Tabii Baybury Animation Studio, ki normalde çok kaliteli pırıl pırıl animeler yapar, o iğrenç katran suyunu çöplerini öyle bir 4K kalitesinde öyle akıcı çizmiş ki Reddit'teki yorumları okuduğumda bu stüdyo neden bu kadar devasa bir bütçeyi bir kedi kızın izmarit suyunda boğulmasını harcadı ki? Utançtan yüzünüzü kapatıp kahkaha atıyorsunuz. Çünkü kalite ve iğrençlik arasındaki bu zıtlık muazzam bir komedi yaratıyor. Bu arada aslında dediğim şey katran suyu değil, aslında tuvalete arkadaşlar. Çünkü yer yer sahnelerde hem izmarit hem de kusma derken acayip şeyler çıkıyor yani. Garip. Tabii gelelim bölümün en çok konuşulan ve benim gerçekten kahkaha atıp aha burada kesin bunu yapar dediğim bölüme geliyoruz. Ama hayatta kalma mücadelesi kısmı yani burası. Yani'nin parası yok. Girdiği yarı zamanlı part-time işlerde çalışamıyor. Neden? Çünkü kız zincirleme sigara krizine giriyor. Vardiyası bitmeden ağzında sigarayla müşterilere yakalanıyor, patronlarına bağırıyor, işten kovuluyor. Elinde sadece birkaç yüz yen, yani bozuk para ve bir haftayı geçirmesi için 6 dal sigara kalıyor. Sonra o trajedik an yaşanıyor. Yani son parasıyla aldığı gıcır gıcır yeni paketinden sigarayı çıkarırken sigaralar pakete sıkışıyor, kız sinirleri pakete bir vuruyor ve o canım içecekler, daha doğrusu sigaralar, havada süzülerek hop sokağın ortasındaki bir köpek dışkısının tam ortasına fırlıyor. Normalde bir insan ne yapar ki, öyle olmalı da zaten. Bu arada içmeyin sigara arkadaşlar, kötü bir alışkanlık. Lanet olsun der, tiksinir, bir küfür eder ve devam eder. Ama yani ne yapıyor?
Umutsuzluk o kadar had safhada ki gözleri doluyor ve dışkının yanındaki sigaraları alıp içmeye ciddi ciddi düşünüyor. Sonrasında geri dönüp o dışkının üzerindekileri de alıp içiyor. Ya burası beni kopardı yani resmen. Tabii ki internetteki anime fanlarının bir huyu vardır bilirsiniz. Ne kadar psikopat, ne kadar sorunlu bir kız varsa ki bu fark etmiyor yani bu bir mimdir arkadaşlar. Onu düzeltirim havasına girer. Bu bir senaryodur yani kendi kendilerine rollenirler. Ama bu animenin duyurusu geldiğinde ki aynısını yaptılar ama birinci bölümden herkes şunu dedi bu dışkı sahnesinden sonra. Beyler onu düzeltemem. O kız kendi sigarasını çişiyle söndürüyor. Beni de kanser yapar. Bırakın o çöplükte yaşasın. Ya işte tam da bu noktada çaresizlikten kedi kızın efsanesinin bu kadar acımasızca yer verilmesi ve hikayesi anlatması bizi gerçekten güldürüyor ve düşündürüyor. Ama aslında bunun alt metni var. Şimdi bölümün ortalarına doğru komedide nasıl ters köşe yapılacağını kitabının tam ortasında yazmakta. Çünkü Yanni'nin sigarası tamamen bitiyor ve kriz geçirmeye başlıyor. Krizle başa çıkmak için de nikotin bandı takmaya karar veriyor ama iradesiz kızımız ne yapıyor? İnsanlar için bile toksit yani zehirli sayılabilecek o ağır nikotin bantlarından bir tane değil vücuduna birden fazla yapıştırıyor. Tabi bu noktada Yanni o kadar çok bant yapıştırıyor ki halüsinasyonlar görüyor, kafayı evin içinde dolanırken bir güzel kafası da oluyor. Üstüne üstü gene gündüzleri sigara ve alkol kullandığı için de aynı zamanda sarhoş bir şekilde ev sahibine kalp yaparak duman çıkartıyor. Normal bir animede olsa adam kızarır, kalbi çarpar değil mi? Ama duman ev sahibinin yüzüne vurduğu anda dizi aniden şakayı kesiyor. Adamın göz bebekleri küçülüyor ve bizi flashbacklerle adamın karanlık geçmişine götürüyor. Dumanın kokusu adamın ona şiddet uygulayan istismarcı babasının ki bu travmaya sebep olmuş hatırlamasına sebep oluyor. Adamın ekranın ortasına titreyip varoluşsal bir korku krizine girmesi, kedi kızımızın boş boş bakıp kalp yaptı moduna takılması, o sahnedeki tür değişimini bir an gülerken birden oha adamın psikolojisi bozuldu dedirten o keskin kara mizahı o kadar kusursuz işliyor ki ben az önce ne izledim dedirtiyor. Çünkü aslında anime bize şunu anlatmaya çalışıyor. Bununla alakalı 3 farklı teori var arkadaşlar. Birincisi bu bir başyapıt teorisi ama YouTube'un popüler anime kanallarından özellikle bazılarının bunu incelemesi animenin aslında zannedildiği gibi sadece çöp bir kedi kız komedisinin olmadığını, tam aksine modern kapitalist toplumda yoksulluğun ve bağımlılığın bir başyapıt olduğunu iddia etmiştir ki bana da öyle geldi. Çünkü özellikle teoriye göre de bu evrendeki yarı insan yani antro dedikleri kedi kızlar toplumun en alt tabakasında sömürülen işçi sınıfını temsil etmekte. Bu noktada arkadaşlar tabi ben ikinci bölüm hakkında spoiler vermek istemiyorum da bu kedi kızların en alt sınıfta olmasının bir diğer kanıtı ise ikinci bölümde gördüğümüz bunlara soyad bile verilmiyor arkadaşlar. Sonradan kendileri isterse alıyorlar. Neyse biz konumuza devam edelim. Yanni'nin dibe vurmuşluğu aslında fakirliğin insanın nasıl kaçış mekanizmalarına yani sigara gibi ittiğinin acı bir tablosu. Gelelim ikinci teoriye. Japonya'nın görünmeyen yüzüne. Japon kültürünü inceleyen siteler özellikle animenin Japonya'nın yüzleşmek istemediği yoksulluk gerçeğini yüzümüze vurmaktadır. Yanni'nin kirasını ödeyememesi, düzgün beslenememesi, komedi sosuyla verilse de aslında günümüz gençliğinin ekonomik çaresizliğinin bir aynısıymış gibi gösterilmekte. Ki Türkiye'ye düşünürsek de bence hepimiz kedi kız olabiliriz arkadaşlar. Üçüncü teori ise yürütücü işlev bozukluğu teorisi. Şimdi Yanni'nin odayı temizlemesi gerekirken bir an dağınıklığa bakıp kafasında önce çöpe atmalıyım ama poşet yok poşet almak için gitmeliyim diye düşünürken beyni yanıyor ve panik atak geçirip olduğu yerde yığılıveriyor. Genelde bunlara def deniyor. Ancak yüzlerce depresyona girmiş insan bu hayatımda izlediğim en gerçekçi temizlik yapamama sahnesiydi. Kedi kıza gülerken aslında kendime ağladım diye yorumlarda bulunmuştur. Özellikle komedisi absürtlüğünü de yatıyor ama temeli çok daha acımasız bir gerçeğe dayanıyor. Tüm bu totale baktığımızda aslında tüm bu teorilerinin gerçek olma potansiyeli ilerleyen bölümlerde neredeyse kanıtlar niteliğinde. Tabii ki de bunlar da bitmiyor. Bölümün ilerleyen dakikalarındaki Yanni'nin bu nikotin bantlarıyla çıplak bir şekilde banyoda sızıp üşütmesi ve hasta olması, sonrasında rüyasında öldüğünü ve kardeşinin de yanında olduğunu görmesi, daha doğrusu doktorun ona 100 gün ömrünün kaldığını söylemesi, kardeşinin ağlarken onun hala daha doktorun söylemesine rağmen sigara içmeye devam etmesi bize şunu gösteriyor arkadaşlar.
Bu kız gerçekten artık ölümü bile umursamıyor. Çünkü o kadar bitmiş bir halde. Tabii işin daha da trajikomik kısmı var. Bir de onun tam zıttı kardeşi var. Tabii kardeşi farklı bir evde yaşıyor. Çok temiz, çok tutumlu, sigara falan, zaten alkol asla kullanmıyor ve ablasının da kullanmasını istemiyor ama ablasını da önemsiyor. Tabii az önce size söylemiş olduğum duş aldıktan sonra kapının açık bir şekilde uyuması ve üşütmesiyle beraber kız kardeşi evine geliyor. Ama nasıl geliyor? Tulumuyla. Çünkü ev o kadar leş, hava o kadar toksik ki kız kardeşi içeriye oksijen tüpü olmadan da giremiyor. Ki ben bu sahnede gerçekten eve hani belediyeden ekipler gelip kızı böyle toparlayıp apar topar evi temizleyip kapatmaları falan diye düşündüm yani. Çünkü hani bazen olur ya, çok pis evlere böyle belediye gelir, orayı temizler, halkını da yani psikoloğa falan götürür, yani yatırır. Çünkü bu sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Kız kardeşi içeri giriyor ama bir bakıyoruz ki biri Çernobil'de hayatta kalmaya çalışan bir mutant gibi, diğeri ise Sağlık Bakanlığı müfettişi gibi. Bu arada kızın ismi Imiko. O koca tulumun içinde ablasının ateşini düşürmeye çalışıyor, ona yemekler bakıp onu iyileştirmeye çalışıyor. Aynı zamanda ablasının artık sigara da içmemesini istiyor. Tabii final sahnesine geldiğimizde de anime tarihinin en büyük kazığını atmakta. Yani rüyasında da öleceğini görmesi ve kız kardeşinin ağladığını gördüğü gibi onu arayarak artık sigarayı bırakacağını yeminler ettikten hemen 30 saniye sonrasında hemen bir ses duyuluyor ve çakmak sesiyle sigara yakıyor. Ve böylelikle bölüm de bitiyor. Ama toparlamak gerekirse sevgili dostlar, sigara içen kedi kız birinci bölümüyle size pürüzsüz, steril, kafanızı boşaltacağımız bir anime vaat etmiyor. Yabancı eleştirmenlerin dediği gibi bu anime bir cesareti test ediyor. Üzerine çok iğrenç bir şeyi ağzınıza atıp kusacak gibi olmanıza rağmen o acıdan tuhaf bir zevk alıp bir yudum daha almak istemeniz gibi bir şey. Buna internette Malort etkisi deniyor. Yapımcı ekip sizi bilerek rahatsız etmeye, o mükemmel kedi kız fantezisini yerle bir etmeye çalışıyor. Biz kusursuz karakterlerden sıkıldık. Kira ödemeyen, kötü alışkanlıkları olmayan, pazar sabahı yataktan çıkmaya üşendiği için kendini yiyip bitiren, sürekli hatalar yapan, defolu bir kedi kızı izlemek bize kendi içimizdeki o pasaklı tarafı da hatırlattı. Yani gülerken aslında biraz da kendimize gülüyoruz. Eğer sınırları zorlayan mizahı, kara komediyi de seviyorsanız, beklentilerinizin böyle acımasızca alt üst edilmesinden keyif de alıyorsanız mutlaka izlemelisiniz. Ama sizi uyarıyorum, kesinlikle yemek yerken izlemeyin ve lütfen ben bu kızı düzeltirim triplerine girmeyin. O kız düzelmez abicim. O kız seni de pasif içicilikten akciğer kanseri yapar. Benim bu duman altı başyapıtı için söyleyebileceklerim bu kadar sevgili dostlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani kapitalizmin kurbanı olmuş modern bir sembol mü, yoksa sadece aşırı tembel ve pasaklı bir kedi mi? Eğer bu videonun devamını istiyorsanız da yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın diyerekten ben Masalcı Dede. Başka bir incelemede ve hikayede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sigara içmeyin ha, kötüdür.